Mariusz, powiedz dacie ku domu. Powiedz dacie rozumne ku domu. O, nie mam słów. Michał. Powiedz dacie rozumne ku domu. Po co są tych najsprawniejszych chłopców na maj? No. Misiu. Dario losy na mnie z Kamienickowic. Palenki bolo dos? Mało, mało. Malo, ejże, to się nie stara do tej chlapcisko. Kukę kielo obeti mi mu dałamy. Matuś, ci jeszcze dacie powiedz. Masz? Dobre, idziemy. Idziemy. No akurat, no. A tu si szofer, ej? Nie, Nie? Ty? bo tu nie wyberę. Ja powiem pomaliczkę, nie będziecie leciała, że nie mam wybocie. Powiem, ty cygana.